Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanoolu, ali niŋ ali baadiŋ Malam Honorable Umar Boni Dabo, ali ye fanoo ɲiimaa ke kayiroo kono, Ala maŋ tiliŋ n na kayira la. Ala maŋ n sutura, Ala maŋ n deema la, Ala maŋ n na duwaa le jaabi la. N si a fo alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Gambiyanoolu, ŋa a miira saayiŋ Adama suutee le, anduŋ Gambiyanoolu ye a je le fanaŋ ka a je ko Adama Barrow ate nene la noo koteke. Baawo Gambiyanoolu kumaasita le saayiŋ ka Adama Barrow ɲininkaa kuu la ate le a ye miŋ fo. I be a ɲininkaa kaŋ kuu la a ye promisoo miŋ dii. But Adama maŋ a loŋ ko a be kaŋ promise. No, Adama be kaŋ promise de. Ntolu ŋa Adama bula dookuwo le la. Wo dookuwo miŋ Adama ɲanta a ke la, Adama ka loo ɲaa kiliŋo la ko a ka dookuwolu bondi dookuwolu kono, ka a fo n ɲe m be dookuu kaari ke la le, m be dookuu kaari ke la le, m be dookuu kaari ke la le. Adama ka wo le fo n ɲe, ko a be a ke la le. I ye a loŋ ŋa a bula dookuwo le la. Leadership is all about development. Development wo dammaa loŋ. So development miŋ ŋa a bula a la, a ɲanta ka a ke. Bari ate kana muruŋ koteke ka loo ɲaa kiliŋo la ka a fo n ɲe ko, m be pompoo dii la ali la le, m be jaameŋolu loo la ali ye le, m be sukuuloolu loo la ali ye le, m be drainageo siŋ na ali ye le. So saayiŋ, saruŋ niŋ ali hakiloo be a kaŋ, a ye promisoo miŋ dii, Gambiyanoolu be a ɲininkaa kaŋ wo le la ko, i ko i be ɲiŋ ne ke la December 2022. I ko a be kumaasi la December 2022, i ko kodoo faŋo be jee le, a naata le. Wo dookuwo wo le maŋ ke, Gambiyanoolu be Adama Barrow ɲininkaa kaŋ wo le la. So wo le naŋ ko alhamdulillahi rabbil alamin, n na diyaamoo ye moolu nafaa, n na diyaamoo ye Gambiya nafaa, anduŋ moolu ka i lamoyi n na le, anduŋ Adama Barrow fanaŋ ka i lamoyi n na le. Niŋ n ko ali ye Adama Barrow feelita le, a feelita le. Adama maŋ a loŋ a be miŋ ke la, Adama maŋ a loŋ a be duŋ na daameŋ, Adama maŋ a loŋ a be funti la daameŋ. Miŋ ye wo noo, ali ye a loŋ ne, miŋ ye ɲiŋ bee saabu. Because Adama maŋ moo kendelu taa mansakundaa kono. Adama niŋ moolu minnu ye mansakundaa ɲini fo i ye a soto, Adama ko ate feseyaata wolu le ti, ate le mu leader ti, ate le semboo soto. Miŋ diyaata a ye, a be wo le ke la, a ye wolu bee fayi. A ye moo kuruŋolu taa mansakundaa kono, a ko a niŋ wolu le ka mara moolu la. Saayiŋ i ye bankoo tiɲaa, i ye bankoo la naafuloo bee tiɲaa. Adama confuse, a maŋ a loŋ a be miŋ ke la. Niŋ Adama loota bankoo diŋolu ɲaakiliŋo la waati wo waati, a ka kuma le fo miŋ te soto la aniŋ miŋ te ke la. A ko a ka n neenee le puru ŋa ali lamoyi a la. Neeneeroo maŋ ɲaŋ na Adama Barrow tara la ɲiŋ palaasoo to. Tooɲaa le ɲanta a tara la jee. Niŋ i ye a je mansakee ka loo ka bankoo diŋolu neenee, wo mansa feelita le. Niŋ i ye a je mansa ka loo ka bankoo diŋolu neenee, kuu la a te muŋ ke la, bari a ko batu ŋa ɲiŋ fo doroŋ, puru i ye i lamoyi n na walla i ye laa n na, hani niŋ n te a ke la, wo mansa korita le. Koroo le ka a bula wo bee la. Bari jamaa le ye a faŋo korindi, Adama le ye a tinna a korita, Adama le ye a tinna a feelita, Adama le ye a tinna bankoo tiɲaata. Because ŋa ɲiŋ fo a ye le ko, ko a niŋ moo kuruŋolu taa, fo a ka a fo n ɲe ko i maŋ suuɲaaroo ke n te waatoo la. Bii wo le Adama Barrow batandi. Bari n lafita miŋ fo la ali ye jaŋ wo le ti ko, n ko ali ye ko Adama be kaŋ promise. Ntolu ŋa Adama Barrow bula miŋ na, a ɲanta ka wo le ke, wo le mu dookuwo ti. Ntolu la, n faŋ sunfeŋo, m be Adama ɲininkaa kaŋ wo le la. Kaatu ntolu le ka wo kodoo joŋ ka naa a dii mansakundaa la puru a ye dookuwo ke. Woto Adama be kaŋ ntolu promise kuu la de. Adama ɲanta miŋ ke la, a ka wo le fo n ɲe. Bari ate la miiroo miŋ ti wo le mu nte le ɲanta ka ɲiŋ ke. M batu ŋa wo fo i ye, ŋa i neenee ko m be a ke la le. Bari hani a tara nuŋ n te a ke la. Adama ye a la baluwo bee ke wo promise and fail dammaa le ti. Ka bankoo diŋolu promise ko, yes, ali ye m bula dookuwo la. Ok, ɲiŋ dookuwo miŋ ali ye m bula a la, n lafita ɲiŋ dookuu kaari ke la le. Ate ka dookuwolu faŋo too fo le. Wo le mu a ko a be drainageo le siŋ na bankoo kaŋ, i si a je bankoo ye daha, ɲiŋ jiiboroolu minnu ka bori ka duŋ dulaalu to, ka taa ka moolu la buŋolu boyi. A ko a be drainageo siŋ na Gambia kono, Gambia bee tew. A ko 46 million US dollars, wo le naata, anduŋ a be bankoo kaŋ de, a be drainageo siŋ na wo le la. December 2022 a be kumaasi la. Ɲiŋ saŋo miŋ tambita, December 2022, a ko a be kumaasi la wo le la. A ko a be kontraakoo dii la Indianoolu le la. Adama Barrow le ye ɲiŋ fo National Assembly, Adama le ye ɲiŋ fo miitiŋ dulaalu to. Hani saayiŋ n maŋ ɲina, National Assembly a ye a fo jee le. Seruŋ, last year, year before last year, a ye a fo National Assembly, a ko December la a be kumaasi la 2022. Adama Barrow le ye ɲiŋ fo. All right. Saayiŋ, wo le maŋ kumaasi, December tambita. Saayiŋ ka naa m be 2023 le kono, sambi ɲiŋ fanaŋ be baŋ na kari naani to jee puru ɲiŋ saŋo ye baŋ. Saayiŋ moolu be a ɲininkaa kaŋ wo le la ko, ite le ko i be drainageo siŋ na, wo le mu ka koota dinkoolu siŋ siloo la dendeŋo la. Niŋ samaa naata, jiyo ka bula wo kono, jiyo ka naa la wo siloo kaŋ. Kaatu wo samaa miŋ ka tara siloo kaŋ, a ka problemoo dii motoolu la, a ka problemoo dii senna taamalaalu la, a ka problemoo dii moolu la buŋolu la, a ka i boyi. Niŋ jiyo meeta looriŋ, a ka buŋo doolu ɲikindi le, a ka i boyi le. Samaa ye moolu la buŋolu minnu boyi, samaa ye problemoo dii minnu la, Adama Barrow maŋ dalasoo dii i la hani saayiŋ ka i maakoyi, ka bo Banjul fo ka taa, fo ka naki fo Koina. Saayiŋ moolu le be diyaamu kaŋ ka Adama ɲininkaa i ko, i be drainage o siŋ na bankoo kaŋ ne, kaatu Gambia maŋ drainage soto. Saayiŋ ka i ɲininkaa wo le la, ntolu be masiiboo kono le hani saayiŋ n maŋ bo n daa kono. Aduŋ niŋ drainage kuwo miŋ i ye a fo, saayiŋ m be i ɲininkaa kaŋ wo le la. Saayiŋ December tambita le, ɲiŋ santoo fanaŋ fele a ka naa baŋ. Saayiŋ, niŋ n ko ali ye ko, ntolu te faniyaa laa la Adama Barrow kaŋ. Adama Barrow ye miŋ fo, n ka wo le seyiŋ kaŋ. Adama ɲanta ka miŋ ke, n ka wo le fo a ye puru a ye wo ke. Woto opposition le mu Adama Barrow la moo kendoolu le ti. Wolu le mu a la good advisor ti. Wolu le ɲanta mu moo ti miŋ ye a loŋ ko Adama ɲanta i lamoyi la a la. Bari ɲiŋ advisor kalantaŋolu minnu be i la jiboo noo kaŋ, minnu ye a loŋ ko Adama la miiroo mu miŋ ti ka Adama sambandi wo le la, wo le mu ka UDP neŋ, ka UDP kajafi, ka Ousainou Darboe dooyaa, Adama ye i je le ofisoo kono. Bari wo jaloo be ke la Adama ye niikuyaa le ti, because muŋ ne mu, Adama biŋ be temboo miŋ to, Adama faŋo ye a loŋ ne ko, ka bula UDP noo kaŋ a maŋ ate nafaa feŋ na. Ka Ousainou Darboe noo kaŋ a maŋ a nafaa feŋ na. Bankoo miŋ a marata a la, bankoo diŋolu le taa mu wo ti. Ousainou Darboe maŋ taa la a joorindi la bankoo la soto feŋo la. UDP maŋ taa la a joorindi la bankoo la soto feŋo la. Bankoo diŋolu le be a joorindi la bankoo la soto feŋo la. A ye tiiɲaaroo miŋ ke jee, a ye tapaleyaa miŋ ke jee, a ye naafulu tiiɲaa miŋ ke, a ye moolu suppressionoo miŋ dii n na, a ye n na kenoolu miŋ buusi n na. Bankoo le be wo ke la. Ousainou maŋ wo semboo soto, UDP maŋ wo semboo soto. Ŋa a miira ate ye Yaya Jammeh joorindi le. Fo a la soŋo bee buusi a la. Adama Barrow ye wo semboo bondi muntoo le, sembe te a la. A ka bankoo le toyi ko Gambia kana commissionoo la. Gambia kana TRRC le londi. And it gonna be sponsored by the foreign affairs, wala a be sponsor la, you know, wandili bankoo moolu le be a sponsor la, wala Gambia faŋo le be a sponsor la. I buka a fo Adama Barrow le be a sponsor la. I buka wo fo de. Because Adama te a sponsor la noo. So Gambia la programme, wo mu Gambia taa le ti. Party la programme mu party taa le ti, individual programme mu individual taa le ti. So UDP wala Ousainou Darboe te Adama Barrow joorindi la noo bankoo la feŋo la. Bari bankoo le be Adama joorindi la noo bankoo la feŋo la, niŋ a maŋ a joo ŋa a la feŋo bee buusi a la, a labaŋo ŋa naa soroŋ. Because ate fanaŋ ye wo le ke Yaya Jammeh la. Bankoo be taa kaŋ teŋ. Adama Barrow ye promise jee le dii Gambianolu la? Ali a fo n ye. Adama loota National Assembly. Adama ko 150,000 jobs a be wo le dii la fondinkelu la, ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Luŋo miŋ na a ye ɲiŋ fo, wo luŋo le a ye ɲiŋ drainage o fo ko a be bankoo bee ke la drainage, 45 million US dollars. Adama le ye ɲiŋ fo. Sari ɲinaŋ kotenke a taata député buŋo to, a ko 150,000 jobs a be wo le dii la fondinkelu la. N ko ɲiŋ te ke la noo tooɲaa ti, ɲiŋ te happen na. Adama be neenee kaŋ ne doroŋ, moo miŋ ye a loŋ ko i ɲanta dookuwo dii la i la banku diŋolu la. Bari dookuu bundaa miŋ wolu ɲanta dookuwo ke la jee, wo dookuu bundaalu be boyi kaŋ. Anduŋ wo dookuu bundaa la boyoo, mansakundaa le ka a tinna i ka boyi, because i ka feŋ ne dii mansakundaa la. Mansakundaa ɲanta miŋ ke la itolu ye, i buka wo ke. Wo le mu luwaa ye a landi ɲaameŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, saŋ wo saŋ, mansakundaa ɲanta a la autonomy institutionolu ka i taa ka grant dii i la, wo le mu ka kodoo dii i la, puru i ye i faŋo maintenance a la. Bari mansakundaa buka wo ke. Saayiŋ wolu ka feŋ dii mansakundaa la. Saayiŋ wolu be boyi kaŋ. Anduŋ mansakundaa te soŋ na i ye, wolu ye loo i faŋo ye, ka a je ko n ɲanta kodoo muta la le, ŋa n faŋo repair. Niŋ i ye wo ke, niŋ i be duŋ na ɲoo la le. Ok, Adama ɲanta moolu taa la dookuwo la daamiŋ, jelu le be boyi kaŋ? Saayiŋ i be wo moo 150,000 dundi la muntoo le? 150,000 jobs, a ko a be wo le dii la fondinkelu la. Ok, niŋ minister ka funti ka a fo fondinkelu ye ko, minnu niŋ youthsolu taata meeting la ko, mansakundaa maŋ ke kaŋ waajiboo ti puru ka fondinkelu taa ka dookuwo dii i la. Bari ka siloo wala i si wo le ke noo, bari a maŋ ke kaŋ waajiboo ti. A maŋ ke luwaa ti, wala a maŋ ke forcé ti puru i ye dookuwo dii fondinkelu la. Wo nte tooɲaa ti, faniyaa le mu. Wala na directly faniyaa le mu. A maŋ ke tooɲaa ti. Adama Barrow ko a be dookuwo dii la fondinkelu la, 150,000 jobs. Musa Drammeh loota député buŋo to, a ko fondinkelu la fund ɲiŋ maŋ tara itolu bulu. There is no fund for the youth. Musa Drammeh le ye a fo député buŋo to. I ko a ye ko a maŋ fund ti jee puru bolonko kono fo kombo, a ko Gambia bee, there is no fund for the youth. Musa Drammeh le ye a fo député buŋo to. A ko fund ti jee. Aduŋ Adama Barrow ko a be 150,000 jobs le dii la. Ŋa naa minister doo moyi ka a fo ko a maŋ ke waajiboo ti puru ka dookuwo dii fondinkelu la. I ye a loŋ wo nte tooɲaa ti. Wo la ɲiŋ mansakundaa confuse ta le. Ɲiŋ mansakundaa maŋ a loŋ i be miŋ ke la, i maŋ a loŋ i be taa daameŋ, i maŋ a loŋ i be naa daameŋ. Mansakundaa ye faniyaa fo, fo labaŋo la faniyaa ye kunuŋ, fo labaŋo la i confuse ta faniyaa bulu. Itelu faŋo le confuse ta faniyaa bulu. Saayiŋ ɲiŋ faniyaa niŋ i be miniŋ miniŋ na. I bee be kaba kiliŋ kono, sukuroo niŋ liyoo, i ye naa Lemuna kumoo ke a kaŋ. Niŋ i bota wo to, i ye bine karoo ke wo Lemuna wo kaŋ koteke. Saayiŋ i ye a le taa miŋ na noo. So, wuliyaa ye mansakundaa round teŋ ne, a ye a beŋ. Saayiŋ i buka a loŋ i be miŋ ke la, i buka a loŋ i be miŋ fo la. Ɲiŋ minisita ko ɲiŋ, ɲiŋ minisita doo ko ɲiŋ, ɲiŋ minisita doo ko ɲiŋ. I ka miŋ bee fo n ɲe, feŋ ti jee miŋ mu tooɲaa ti. Wo kuu kiliŋo le funtita Senegambia Bridge. Ka a tee i la sanji 25. 100 million US dollars is too small for that. Hani a good businessman faŋo te soŋ na wo la. A good businessman te soŋ na wo la. Ka i la dulaa tee i la moo la sanji 25. Anduŋ a ka income miŋ dundi, a maŋ ke wuli kiliŋ ti, a maŋ ke wuli fula ti. A ka millioŋolu le dundi. Wo ye 100 million US dollars dii ite la. Wo be jelu le soto la jee wo 25 years kono? Hani a good businessman miŋ kuŋo be a kaŋo bala, ite maŋ tara wo palaasoo to puru tiiɲaaroo la, puru ka bankoo suppress, puru ka a je ko, i ye a loŋ Adama Barrow, Adama Barrow. Ŋa miŋ fo ali ye, Adama Barrow. Ɲiŋ bankoo, Adama maŋ ɲiŋ bankoo ɲaa soto. Ɲiŋ bankoo la baluwo be sooneyaa la daa wo daa, Adama Barrow ka jee bee suki le. Ɲiŋ bankoo diŋolu ɲanta i faŋo soto la daa wo daa, Adama ka jee bee suki le. Bankoo la fuwaaroolu ɲanta daha la daa wo daa, Adama ka jee bee suki le. Ŋa ɲiŋ fo ali ye jaŋ ne. I buka a je, i ye promisoo dii ko ite be drainage le sii la, moolu ka i ɲininkaa wo le la. Ŋa a fo ali ye jaŋ ne, Adama Barrow, a be feŋ wo feŋ fo la, a ka a fo le doroŋ a te a ke la. Adama faŋo le ye a fo, a ko, i ye promisoo miŋ bee dii platformoo to, niŋ i be campaign-o la, niŋ feŋ maŋ tu jee, fo ite winta, i maŋ ɲaŋ na loo la wo promisoo le kaŋ. A ye wo le fo. A ko a ye promisoo miŋ bee dii campaign-o kono, a be diyaamu kenseŋolu la. Biriŋ a winta, a te wo ke la. A faŋo le ye ɲiŋ fo. Woto Adama be feŋ wo feŋ fo la ntolu Gambiyanoolu ye, n ɲanta a loŋ na le ko a be neeneeroo la. N si wo loŋ jee ko a be neeneeroo la. Because a faŋo le ye ɲiŋ fo a daa la. Woto Adama Barrow maŋ ɲaŋ na ntolu monee la. Karte fawol kana, ŋa Adama Barrow bondi nuŋ ɲiŋ palaasoo to bankoo ye loo a moo fula siŋo la. Ŋa moo kendoo ke jee miŋ ye londoo niŋ a daajikoo soto, n na bankoo ye faliŋ. Ɲiŋ bankoo tiiɲaata, a tambita tiiɲaa la le. I buka a je confuse ta. I ko IMF ye i maakoyi tiiɲaaroo la miŋ be itolu la mansakundaa kono. Tiiɲaaroo be Adama Barrow siŋo koto. Adama niŋ tiiɲaaroo bi taa niŋ a bi naa. Adama ye Sidi Cissé buloo muta fo a ka a fo i ye ɲiŋ ne mu Sidi ti, ali a jiibee. Adama be campaign-o ke kaŋ, chairmanship campaign-o. Naafuloo jelu le tiiɲaata jee? Bankoo la kodoo, Adama Barrow taa nte. So tiiɲaaroo be Adama siŋo le koto. Niŋ i ka a fo IMF ye i maakoyi, i be joo la kodi baa le ye i maakoyi, hani i ye recommendation-o landi, i ye miŋ suutee wo tiiɲaaroo la kuwo to. Niŋ i ye a landi Adama Barrow ɲaa koto, Adama Barrow maŋ taa la feŋ ke la wo to. Kaatu muŋ ne mu, Adama le faŋo ye tiiɲaarilaalu taa mansakundaa kono. Adama le ye suŋolu niŋ moo faalaalu niŋ moo buuteelu taa mansakundaa kono. Wolu la commission-o be laariŋ, a ye tu jee. Wolu la TRRC be laariŋ, a ye tu jee. Saayiŋ Adama ka commission-o miŋ londi, a ka naa, walla a ka IMF miŋ invite, a ka Gambiyanoolu le neenee. A be a ke la campaign yiraŋo le ti. Ŋa feŋ wo feŋ fo ali ye, ali buka a je, ali buka soŋ, walla ali ka a moyi, walla ali ka i lamoyi, a ka happen ne. N maŋ a fo ali ye jaŋ, kansuloo karte fayoo, Adama Barrow maŋ taa a la funti la. Bari chairman karte fayoo a be funti la, a be taa too la. Biriŋ chairman karte fayoo siita, Adama maŋ taa too la. A taata too la le. Ŋa feŋ wo feŋ fo ali ye, ali be a je la le. So a ka ɲiŋ miŋ bee fo n ye, a bi naa ɲiŋ samba la n na diyaamoo kono 2025. Ka a fo n ye ko haa, ŋa diyaamu dookuwo kumaasi le, niŋ i ye a je ŋa IMF samba naŋ, tiiɲaaroo be mansakundaa kono, n lafita wo le ye jee bo, saayiŋ niŋ ŋa moo wo moo muta, i be problemoo soto la le. A ye wo planoo le landi wo le kamma. Adama maŋ taa feŋ ke la jaŋ. Adama ka sii ɲiŋ siiraŋ kaŋ ka benna kinoo domo, ka turisee cuu domo, ka sii ka kaakaa ka jele. I ye taa Siyabaa le ka a ye Ousainou Darboe maŋ beteyaa, UDP be teŋ ne. Adama lafita ka ɲiŋ dammaa le moyi. Adama ye continuer parti keloo la doroŋ. Ate ye continuer doroŋ. Bari wo le be muruŋ kaŋ Adama Barrow kaŋ, bankoo diŋolu be a suutee kaŋ ko Adama nte mansa ti miŋ jarata a la. Because Adama Barrow, niŋ i ye a faasaa i ka malu le. Adama buka faasaa noo. Wo le naa niŋ ali ye a jiibee, NPP moo jamaa le ye i deyi. NPP la diyaamoo talaata le. NPP la response talaata le. NPP faŋo la diyaamoo le talaata. Because muŋ ne mu, miŋ be taama kaŋ i ɲaa be a la le. Yoo, duusaanoo wolu maŋ a kalamuta. Wo ko ate ka moolu le neŋ Adama ye, a ko a ka moolu le jaabi Adama ye. Ite mu yaamarilaa le ti. Ite la dookuwo miŋ faŋo ti i maŋ a loŋ. Bari i ye a loŋ, niŋ moo buka malu, a buka malu doroŋ. Niŋ wo nte duusaanoo la diyaamoo miŋ be janjaŋ kaŋ ɲiŋ duniyaa kono jaŋ, Gambia kono a la diyaamoo, aniŋ wandi musoo, duusaanoo wo ɲanta a daa le biti la rek. Bari moo niŋ a buka malu, a buka malu doroŋ. A buka malu le doroŋ. Bari ŋa tandu de. I ye moolu taa dookuwo la. Niŋ i ye ɲiŋ jiibee, Sidi Njie, i ye a taa dookuwo la. Saŋo faŋo maŋ baŋ, Sidi Njie maŋ sonoo loo. Millions of millions of dollars le dunta jee. Kabiriŋ Kombo jaŋ fo i la suwo kono. Sidi Njie ye wo kodoo bondi miŋ? Sidi Njie ye wo kodoo bondi miŋ? Adama be bankoo tiiɲaa la doroŋ, ka bankoo dii moo fuuriŋolu la. A ka a kaɲaa le. Ali ye a miira ko m be i tu la jee le. N te i tu la jee de. N ko i ye miŋ ke Yaya Jammeh la, m be wo le ke la ali la. Adama Barrow, i la masakundaa. M maŋ tara n kaŋo jii la wo la de. I ye miŋ ke Yaya Jammeh la jaŋ, ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ jaŋ, m be wo le ke la ite Adama Barrow niŋ i la masakundaa moolu la. Because muŋ ne mu, i te bankoo la naafuloo dii la dindiŋ mereŋolu la. I be moolu la naafuloo kasaara la, i be moolu ɲaawa la. I taa mansaroolu niŋ koridaa baalu loo moolu yaa, aniŋ i faŋo yaa, i ka n ɲaawa le. Saŋo janniŋ a be baŋ na, i ye 25 million taa, i ye a use, i ye koridaa loo i ye a baŋ. Janniŋ saŋo be baŋ na. Ite la ko, wo saŋo bee kono, ite la salary faŋo maŋ 5 million sii. Bari ite 25 million buŋo loo i ye a baŋ. Ite ka moolu le ɲaawa le. Bankoo la naafuloo be kasaara la. Bankoo la naafuloo bee taata bulloo to. A bee taata koridaa saŋo to. A bee taata ka moo i baadiŋolu taamandi. A bee taata ka i samba i la accountolu to. A bee taata ka accountolu i baaridiŋolu niŋ i baari musoolu ye. Bankoo la naafuloo. Misilime diŋolu ka maa wo ɲaama. I ke taa loo wo ti. I be haraamoo domo la, i niŋ a bi taa, i niŋ a bi naa. Niŋ ali faata ali bee bi taa jahannama. So a be laariŋ teŋ. Saayiŋ ka Adama ɲininkaa dookuwo la. A ko a be drainage le ke la jaŋ. A ko a be borehole le siŋ na n ɲe. A ko a be jaameŋolu le loo la n ɲe. A ko a be internet le ke la jaŋ. A ko garden 40, garden 8 bankoo bee kaŋ, janniŋ December 2022. A ko a be smart garden-o, a be mobile taa, i be mobile taa la i ka a teki teki. Adama le ye ɲiŋ bee fo. Feŋ te jee Adama ye miŋ ke ɲinnu kono. A ko 40 million ne naata, a be boloŋ kono bee ke la kuraŋo niŋ jiyo niŋ siloo ti. A ko saatee 17 a be a bee ke la kuraŋo niŋ siloo niŋ jiyo ti. Niŋ i ye karitee fayindi a la dipiteelu ye. Bii hani bii, boloŋ kono maŋ kuraŋo niŋ jiyo niŋ siloo soto. Moolu minnu maŋ kuraŋo niŋ siloo niŋ jiyo soto, wo le siyaata minnu ye a soto. Gambia la 80% bee maŋ kuraŋo niŋ jiyo niŋ siloo soto. Adama le ye ɲiŋ fo platform to. Ko niŋ ali ye karitee fayindi n na dipiteelu ye, atolu boloŋ kononkoolu, m be saatee 700, 700 villages, m be a bee ke la kuraŋo niŋ jiyo niŋ siloo ti. Bari ali be a ke la n ɲe le, ŋa naa a ke ali ye. Adama ka a fo teŋ ne. I ye a loŋ, wo nte good response ti faŋ, a maŋ ɲaŋ na wo fo la daa la faŋ, ali be a ke la n ɲe le, ŋa naa a ke ali ye. Wolu suulata miŋ na, ka a ke n ɲe, ye a ke n ɲe, wo te mansayaa kono. Mansayaa miŋ bi jee wo le mu, n ko i ye le ko i ye i tombondi, i ye i tambindi. I ko i be dookuwo ke la noo le, haa, m be a ke la noo le. I ye i kali ko i be a ke la noo le. Ŋa karitee fayi, i ye i sindi, i ko i be a ke la noo le, i ye i kali. Ko i be bankoo la luwaa niŋ dookuwo le ke la noo. Ite maŋ ɲaŋ na moo ɲininkaa la, i be a ke la n ɲe le, i ye a ke n ɲe, ite wo nte ite la dookuwo ti. Ntolu ɲanta miŋ ke la, wo le mu ka i tambindi, i ye i tambindi le fo ka baŋ. I la loo kaŋo miŋ to loŋ ka bankoo dookuu. Bari Adama ka loo, ŋa a je Gambia president-olu la, a ka a fo niŋ i ye a ke n ɲe ŋa a ke. That is wrong. Wo maŋ ke a la role and a la responsibility ti. A la role niŋ a la responsibility is to develop the nation. Bari ka banku diŋolu nene ka a fo n ɲe ko nte le be mansayaa la, haa, n lafita miŋ na niŋ ali maŋ wo ke, atolu fanaŋ lafita miŋ na n te wo ke la, Adama ka wo le fo n ɲe. Ko a lafita miŋ na niŋ n maŋ wo ke, ntolu fanaŋ lafita miŋ na a te wo ke la. Anduŋ Adama ka miŋ fo ntolu ye, motoo miŋ faŋo a be looriŋ platform miŋ to a ka diyaamu, microphone miŋ be a bulu, Gambia le taa mu. Ntolu le taa mu wo ti. Aniŋ motoo miŋ naata wo beŋo to, Gambianoolu le taa mu, essence miŋ bi jee, ntolu le taa mu. Ntolu le ka a joo salary la, n ka a balundi, n ka a feetoo fata, n ka a kontondi, n ka a siimandi. A ka a fo n ɲe ko, n lafita miŋ na ali be wo le ke la n ɲe. Niŋ ali maŋ wo ke n ɲe, ali lafita miŋ na n te wo ke la ali ye. Adama ka wo le fo n ɲe. Ite be diyaamu kaŋ mayikoo miŋ na, ntolu le taa mu wo ti. Ntolu ɲanta miŋ ke la, ŋa wo ke le fo ka baŋ, ka ite tambindi. Ŋa i tambindi miŋ ne kamma, ka bankoo dookuu. Bari i ka bankoo diŋolu nene, i ka a je ko i maŋ kuniŋ, i ka a je ko i maŋ i la right loŋ, i ka a je ko i maŋ bankoo la luwaa loŋ, i ka a je ko i maŋ a loŋ i bi taa daameŋ, i maŋ a loŋ i bi naa daameŋ. M batu ŋa i nene, ŋa kuma baa fo i ye. N ko i ye ko Adama Barrow, ɲiŋ kuma baa bee bi naa murundi ite faŋo le kaŋ. Ite ka miŋ bee taa i ka a laa banku diŋolu kaŋ, wo le bi naa monjo monjo la, aniŋ ite buyi faŋo to. Wii, wo le be keriŋ. Moolu be i ɲininkaa kaŋ, i ye promise miŋ dii i la. Foloo niŋ i ye i ɲininkaa, i ka a fo le UDP-nkoolu le mu. Niŋ miŋ funtita ko Adama Barrow, ite le ye ɲiŋ fo, i ko saayiŋ ɲiŋ, i si a fo UDP-nkoolu le mu, ali i tu jee. Bari saayiŋ moolu ye a loŋ ne ko UDP tanta ɲiŋ bankoo ti. UDP mu political party le ti, i niŋ banku diŋolu le bee denta ɲiŋ bankoo la. Bari UDP la right le fanaŋ mu ka mansakundaa ɲininkaa ko i ka naamoo le joo le, naamoo ka duŋ daameŋ, i ye wo loŋ. So, moolu ye wo le suutee saayiŋ ko, Adama Barrow le mu bankoo ɲaatonkoo ti, tiɲaaroo miŋ bee bi jee, i buka UDP moyi wo to. Minister Karla Bundaa ye tiɲaaroo ke, i buka UDP moyi jee. I ka a moyi le minister. Wo minister miŋ ye tiɲaaroo ke, Adama Barrow le ye a tomboŋ. Adama le si a bondi noo, ate le si a ke noo jee. Biriŋ Doctor Samateh ko a te resign na, Bawulenke, jamaa le ye a bondi noo jee? Adama Barrow le ye a taa, ate le ɲanta a bondi la jee. Fo Doctor Samateh mu UDP le ti? Fo UDP-nkoo le mu? Moolu diŋolu minnu faata, fo UDP diŋolu le faata baŋ? Bankoo diŋolu le faata. Bari Doctor Samateh loota jee a ka a baŋ. So wo ye bankoo bee le affect, wo nte UDP kuu ti. So moolu ye a loŋ ne ko UDP maŋ mara ɲiŋ bankoo la, Adama le marata ɲiŋ bankoo la. Tiɲaaroo be bundaa wo bundaa to ɲiŋ bankoo kaŋ, a bee maŋ tara UDP koto. A bee be Adama Barrow niŋ mansakundaa le koto. Tiɲaaroo be bankoo kaŋ daa wo daa, i buka UDP moyi wo to. Auditors ka diyaamoo miŋ bee ke, i buka UDP moyi jee. Saayiŋ bankoo la, bankoo be, i be neenee la ɲaadii le? Miŋ ne m be soŋ na Adama ka n neenee. Ɲiŋ ne mu problemoo ti. Moolu be kumboo kaŋ Banjul lopitaanoolu to. I ko jiyo buka soto, kuraŋo buka soto. Booroo te soto la. Banjul lopitaanoo mu mansakundaa le taa ti. Mansakundaa le ɲanta Banjul lopitaanoo facilitate la. Itolu le ɲanta booroo ke la jee, itolu le ɲanta make sure la kuraŋo kana manki, jiyo kana manki jee. Niŋ i ye a fo niŋ miŋ maŋ understand. Haa, bari lopitaanoo moolu le be jee dookuwo la. Yes, moolu le be jee dookuwo la. Minnu be jee dookuwo la, salary le be looriŋ aniŋ service. You pay them their salary and their service. Bari jooraŋo miŋ ɲanta tara lopitaanoo to, ɲanta provide la le by the central government, because central government na marasee, fenkoo lemu, lopitaanoo lemu. A be ko le ko niŋ ite compagnie loo, ite le taa mu i la compagnie ti. Moolu ka naa dookuwo le ye jee. Salary le be ite niŋ wolu teema. Bari wo compagnie la jooraŋo miŋ bee ɲanta saŋ na, dookuulaalu ɲanta dookuwo ke la miŋ bee la, wo bee ka provide le about the leadership of that company. Wo compagnie la ɲaatonkoolu le ka, a la ɲaatonkoolu minnu marata compagnie, minnu taa mu, wolu le ka wo compagnie la jooraŋo bee saŋ, i ye naa i ye a landi. Dookuulaalu ye naa i ye dookuwo ke, i ye seyi aniŋ karoo faata i ye joo. Mansakundaa la feŋolu be wo le ɲaama, a la compagnie le be wo le ɲaama, department le be wo le ɲaama. So, mansakundaa le taa mu Banjul la lopitaanoo ti. Mansakundaa le ɲanta feŋo bee provide la docteur-olu ye, ka a dii i la. Anduŋ ŋa a loŋ ne niŋ i ye i ɲininkaa walla i maŋ i ɲininkaa, itolu ka i la recommendation landi le ko i suulata ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne la. Ɲiŋ jii kuwo meeta kumboo la Banjul lopitaanoo to le de. Ɲiŋ jii kuwo meeta kumboo la jee le de. Ɲiŋ kuraŋ kuwo meeta kumboo la jee le de. Sanji jelu? Niŋ i ye a je mansakundaa maŋ a ke, Adama maŋ bankoo diŋolu ɲaa soto, n ka wo le fo ali ye. A maŋ ɲaa le soto. Adama kaata ka taa lopitaanoo le loo. Adama, mansakundaa la lopitaanoo le ka fo booroo niŋ kuraŋo niŋ jiyo niŋ feŋo bee la. Adama kaa ka taa lopitaanoo loo le. Ali ɲiŋ jiibee doroŋ. Ali ɲiŋ ne jiibee. Ite maŋ bankoo diŋolu ɲaa soto. I ko i be fantoo diyandoo la lopitaani loo la. Fantoo diyandoo. I ye ne la too diyaa be dameŋ. Ka lopitaanoolu facilitate, ka jooraŋo ke jee, ka masiŋo ke jee. Hani i ye miŋ loo miŋ bala, i ka a je ko kuraŋo ɲiŋ ŋa suutee le. Wo i la too diyaa be wo le to. Docteur-olu ye happy, dookuwo ye ka soneyaa. Kuraŋ wo kuraŋ i ye a je, i ye a booroo recommend noo, i ye a dii i la, ite ye a saŋ. Walla i ye a dii i la lopitaanoo to. I la too diyaa be wo le to. Bari i la too kuyaa be dameŋ, Adama, i ka i ɲaa tiliŋ wo le la. Wo le mu ka lopitaanoolu tu jee, mansakundaa la lopitaanoolu, i keta ka taa lopitaanoolu le loo. Mansakundaa lopitaanoolu feŋ ti jee. Moolu be faa la, moolu be kuraŋo, kuraŋo te jaara la noo. Docteur-olu maŋ i la dookuwo ke noo. Docteur-olu maŋ feŋ ke. Ŋa docteur-olu taa dookuwo la, n ka i kari fo joo. Ko ŋa Adama Barrow taa dookuwo la ɲaameŋ, n ka a kari fo joo, ŋa a bula dookuwo la, ŋa a assign pour a ye bankoo develop. Adama ka bala n bulu ɲaameŋ, a ka docteur-olu affect wo le ɲaama. Because muŋ ne mu, docteur-olu ɲanta jooraŋolu soto la lopitaanoolu to pour i ye dookuwo ke a la. I maŋ taa la i la salary taa la ka a saŋ. Gambia la salary maŋ beteyaa. Ɲiŋ jooraŋolu, docteur te duko duta le te fansuŋ jooraŋo se kana ke jee. Yes, n ka donoo soto. Moolu ka a jiibee ka taa ka lopitaanoolu maakoyi. Bari a maŋ ke wolu kaŋ waajiboo ti pour wolu taa ka lopitaanoolu maakoyi, sako mansakundaa lopitaanoo. A maŋ ke i kaŋ forcé ti pour ka a je ko ŋa taa feŋ saŋ ŋa a samba lopitaanoo to. Bari baraaji ɲinoo bi jee, banku diyaa kendoo bi jee, bankoo la ɲaatotaa miiroo ka tara i kono, wo le ye banku diyaa kendoo saabu jee, i ka taa i ka lopitaanoo maakoyi. That's good. Bari a maŋ ke i kaŋ waajiboo ti. A mu miŋ kaŋ luwaa niŋ waajiboo ti, diyaa kuyaa, wo le mu mansakundaa ti. Kaatu itolu le taa mu Banjul la lopitaanoo ti. I ye a fili jee, i ye i ɲaa kaasi a la. Moolu be kumboo la suuto tiliŋ. Adama ye a ɲaa kaasi lopitaanoo la. Wo le mu mansa siifaa ɲaa dii ti. UDP le ka taa Banjul lopitaanoo to? UDP buka taa Banjul lopitaanoo to. Gambianoolu le ka taa hospital. Gambianoolu le bi jee dookuwo la. Ali UDP programoo landi. Ali ye ali ɲaa tiliŋ bankoo la, ali ye moolu la bankoo dookuu. N meeta ɲiŋ fo la ali ye le. Bankoo be tiɲaa kaŋ baake le, Adama Barrow. Bankoo bee le kasaarata. Moolu be i ɲininkaa kaŋ ne de. I ye promisoo miŋ dii, moolu ka naa muru wo le kaŋ. I ye a miira i be n neenee la le 2026. I ye a miira i bi taa loo la platformolu to ka i neŋo diyandi. Ko n ka naa ɲiŋ ne ke, ŋa beroo laa le, n ka naa dookuwo le kumaasi, n keta tenteŋ ne, ŋa saayiŋ ɲiŋ miŋ bi jee, moo wo moo ye mansa la feŋo bee tiɲaa, n be i kiitindi la le. Ite faŋo ye mansa la feŋo tiɲaa, ite Adama Barrow. Ite faŋo ye tiɲaaroo ke, ite foloo. Biriŋ i sonta suŋolu taa la mansakundaa kono rek a banta le. Biriŋ i sonta security pod la rek a tiɲaata le. Biriŋ i sonta ka mansonoo loo Econ na kodoo la, a ye bankoo so miŋ na, tiɲaaroo keta le. Biriŋ 669 million kasaarata i la kadoo la, tiɲaaroo keta le. Biriŋ Office of the President ye fraud ke about PADEMO la, i tiɲaata le. N be neŋ na ɲiŋ dammaa le to, n te tambi la faŋ. Wo niŋ ka n na departmentolu boyindi i maŋ kiliyaa. Saaroo, Joliburu, Senegambia Bridge, Sanyang Sand Mining. Ɲiŋ bee bi jee le, ɲinnu bee be laariŋ ɲoo kaŋ ne. So ite ye tiɲaaroo le ke faŋo foloo. I naata muruŋ koteke ko moolu minnu ye tiɲaaroo ke, i maŋ a ke ite waatoo. Baawo i lafita wo moo doolu taa la dookuwo la le. Ite le ɲiŋ bee fo. I naata muruŋ i ko audit la report mu miira kenseŋo le ti. I ye ɲiŋ bee ke miŋ kamma pour ka moo kuruŋolu taa ka i sembentuyaa mansakundaa kono. Bii niŋ i ko i ka a fo n ye ko ite IMF le invite ka naa ka tiɲaaroo jiibee. Adama, i ka i faŋo le neenee. Bankoo diŋolu be i ɲininkaa kaŋ ne de. So, ɲiŋ ne mu n na advice bii, assalamu alaikum, ali niŋ ali baadiŋ maalu Honorable Umar Boni Dabo. N bi taa dookuwo la, wo le na, n be audio daŋ na jaŋ ne. So, n be a fo la ali ye ko assalamu alaikum. N na number 7749446. Assalamu alaikum.